Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Untuk hari ini kita telah bincang tentang pembuatan keputusan, yaitu bab 4 untuk ulang kaji. Dan saya telah bincangkan dalam Telegram juga bersama 18 pelajar. Hari ini kehadiran pelajar 100%. Terima kasih. Terima kasih semua. Tetapi ada kerja yang cikgu telah beri, ada yang belum siap. Ya, ada yang belum siap, tetapi boleh lagi disiapkan. Bukannya ini sebagai ulang kaji saja untuk ingat balik tajuk-tajuk dalam pembuatan keputusan. Dalam tajuk pembuatan keputusan ini, perkara yang perlu kita ingat adalah maksud pembuatan keputusan, jenis keputusan, adakah dia keputusan rutin ataupun keputusan tak rutin, mengenal proses pembuatan keputusan. Proses ini kalau menjawab dalam STPM, kenalah ikut urutan. Yang pertama, kedua, ketiga, contohnya mengenal pasti masalah, mengutip data, menganalisis data, menjana alternatif, menilai alternatif, dan memilih alternatif yang terbaik. Alternatif ini pilihan ya, mana yang terbaik. Dan beberapa alat yang kamu kena ingat juga, yaitu alat pembuatan keputusan kuantitatif, statistik deskriptif, pokok keputusan, analisis tulang ikan. Kamu hari-hari makan tulang ikan, makan ikan hari ini. Jadi ikan itu kalau kamu tengok, ingat itu analisis tulang ikan. Oke. Ya, biasanya analisis tulang ikan ini sebab dan akibat ya. Itu pun cikgu sudah ajar dulu. Cuma kita ulang kaji dan saya telah beri kamu beberapa soalan untuk disiapkan. Oke? Dan sumbang saran, kumpulan fokus, teknik Delphi, kumpulan nominal. Oke. Dan apakah faktor yang mempengaruhi proses pembuatan keputusan tersebut? Seperti ketepatan maklumat, ketersediaan maklumat, maklumat yang lengkap, maklumat yang bersesuaian. Oke. Dan beberapa lagi tajuk lain, kecakapan membuat keputusan, situasi pembuatan keputusan. Ini tajuk yang penting lah untuk dalam bab ni, bab pembuatan keputusan. Dan setakat ini yang telah buat kerja berapa orang, seperti Roy Andika ya. Ini memang saya rasa pelajar ini yang terbaik lah antara yang lain. Ya, ada juga yang lain telah buat ni. Siapa? Sherika, Huda. Ramai ini ya, ada beberapa orang pelajar. Dan terima kasihlah ya. Sebab tidak lupa pelajaran cikgu. Kita akan ada periksaan bulan 8 ya. Walau macam mana pun kamu ingat nih fakta ni, terutama fakta khusus dan juga fakta umum seperti yang cikgu telah ajar dulu ya. Cikgu letak ini cikgu ingat lagi ya, ingatkan balik ya soalan. Senaraikan langkah pembuatan keputusan secara rasional dan apakah faktor yang perlu diambil kira sebelum memilih alternatif terbaik dalam proses pembuatan keputusan yang rasional. Sekarang ni sebenarnya dalam situasi sekarang, walaupun dalam situasi sekarang kita melihat secara live ataupun secara langsung bagaimana kerajaan membuat keputusan yang rasional. Dan sebelum membuat keputusan kita melihat juga semuanya dikaji dulu, bukannya terus-terus buat keputusan ya. Secara rasional semuanya dikaji dulu dan akan dibuat keputusan. Macam apa yang dilakukan oleh kerajaan sekarang boleh kita lihat.
Sebab pembuatan keputusan ini seperti tajuk yang sebelum ni juga bukannya hanya untuk dalam perniagaan. Dalam perniagaan pun kita membuat keputusan, ya. Kita kenal pasti masalah. Contohnya tiada jualan. Jadi apa kita buat dalam situasi yang sekarang? Kita kenal masalah kan? Kita kenal dulu masalah, baru kita buat memilih perkara-perkara yang perlu kita lakukan, tindakan kita yang perlu kita buat. Ya, apa tindakan pertama, kedua, contohnya setelah kita mengenal pasti masalah, kita akan mengutip data, ya, mengutip data